Amidst high decibel slogans and a massive show of public support, Tipra Motha candidate Prasmit Debbarma officially filed his nomination for the number 9 Halhali Asrambari constituency today. The candidate submitted his papers to the returning officer at the Khowai SDM office, marking a crucial step in the party's bid to retain its dominance in the TTAADC. Asrambari ni BJP ni candidate no chwng kechen khlai nai. O 9 Halhali Asrambari ni candidate Ananto no chwng kechen khlai nai. O 9 Halhali Asrambari ni Ananto no chwng kechen khlai nai. O 9 Halhali Asrambari ni candidate Tipra Motha ni chwng kuplai khlai nai. 9 Halhali Asrambari ni candidate no chwng kuplai khlai nai. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tiprasa long live. Tiprasa long live. Muya chanai gudok chanai long live. Muya chanai gudok chanai long live. O 9 Halhali Asrambari Tipra Motha ni candidate no chwng kubang kubang kuplai khlai nai. O 9 Halhali Asrambari ni candidate ni Tipra Motha ni. The filing was preceded by a gargantuan rally that snaked through the heart of Khowai, with thousands of Tiprasa warriors donning the party's signature attire and carrying flags, signaling a wave of momentum for the regional powerhouse. Halhali Asrambari is considered a vital seat in the Khowai zone. Prasmit Debbarma is stepping in to represent the party in a seat formerly held by Ananta Debbarma, who recently defected to the BJP. After filing his papers, Prasmit Debbarma addressed the media, exuding confidence in the landslide victory. Tini chini Bubagrani kidulmung bai Tipra Motha Party chwng khoroknwi candidate chini Khowai district ni chini borom gwnang Ramchandra Ghat ni James Debbarma, ang Halhali Asrambari ni Prasmit Debbarma, chwng tini SDM o chini nomination chwng submit khlaikha. Tabuk chwng chini Bubagra je chwngno puitu khlaiwi Khowai district yapharmani, o Khowai district no chwng Bubagrano agi je borok rok pai thangkha, aboni sai teibo kwbang kwbang vote bai paiwi chini Bubagrano chwng gift rinai. Abono chini naharmung. Ananta Debbarma kebo ya ani dadu no kwlaio. Last time 2021 o ang boni election agent tongmani. Unfortunate tini bo bai ang contest khlaina thangwi tongo. Naidi kok kha ang mo se sana muchungo joto kisu no kaisa expire tongo. Manwi wngthun borok wngthun kintu expire tongo. Kintu tabuk chini borom gwnang Ananta song khai borok hwnkhe expire pai thangkha. Borok mane kun jaga chukli hai si. Amo hai contestant rokno ang mane ani mane contestant ni ang uansuk ya si. Karon hwnkhe borok hwnkhe expire malai si. Borok pai thangkha. Borok mane contest to khlai tongthun, joto democracy rights tongo, hai phano ani gana bo chabi mangla khai si, srai srai kok. Karon khe bo expire mal, expire mal rokno borok naiya, borok nam nahagla khai si expire. The Halhali Asrambari seat is set to witness a fierce triangular contest between Tipra Motha Prasmit Debbarma, the BJP Ananta Debbarma, and the CPIM Karim Debbarma. Bubagra long live! Bubagra long live! YTF long live! YTF long live! O bwskangni election o YTF ni phan phunugwi rinai. O bwskangni election o YTF ni phunugwi rinai. Bubagra. Bureau Report, Chini Khorang.